Di pwede makickboy. Sino? Si Chill. Ako, si GL ang makakapag-kick pala dun. Yung Arwin na lang i-kick mo. 3 Ang minutes lock. na lang, boy. I-kick mo, boss. Ha? Dami na DDC, boy. Yung Raven, di na yung makakahabol ata, boy. 3 minutes pa, dalihan mo, boy. Yay, register ko lang, ano. Mag-register Register ka. nyo ulit, pagpasok nyo, boy, mga nag-DDC. Tinatanong ko paggabi. Naka Sa ano DDL. ata yung server eh. Yung JDL, kick mo na. Wala pa yung JDL, oh. Ayun lang. Ha? Hindi nga. Gabi, hindi na gumalaw sa akin. Itong inong yun. O yung Alyssa po. Meron yan? Repeat yan? Sorry na. Matulog din ako kanina. Tatlo si Badet. Tatlo episodes dito. Yun, baka kailangan nyo sa FS. Si Badet, pinamimigay na namin. Ito, nasa akin si Badet. Raven, mag-register ka, Raven, ha. Pengen yung SU, drop mo na lang. Ren, sila ano pa yan? 1 minute. 1 minute, 1 minute. Okay, maganda ilagay itong ano. Ay, may SU ako. Kontra. Sino ba yung dropper sa amin? Wala pang guild yung Temso, ah. Ikaw na lang, boss. Ikaw muna mag-drop. Pag wala na lang, walang slot dito eh. Yung JDL yata, wala, oh. May slot pa dito, isa. Pakik daw ng tono, lag siya. Boss, wag. Maximum. Hindi ako lag ko. Putang ina mo pa Puso market na naman sa Sino yung DTC? Okay, sige na nga. Bluetooth na nga lang ako. Dito, GTC. Andun. Benta mo nga SU yun, ano, Hiso, si Raven. Kaya mo pa, Tiche. Abot ka pa ba? 22 seconds. Re-recon din ako dito. Ay, Pag start na. Singapore, log ang server ng Singapore. Taiwan kayo. Pag daw sabi ng Arwin. Yata nakalig sa akin. Kaaway na naman kayo pagkakulit, ha? 6, 5, 4. Nagbawa Register agad, Tiche. 3, Reg, ate Che, Reg. 2, 1. Record nyo ba yan? Record. Re-recon muna ako dito ka. Huwag niyo BA ito, ah. Huwag. BA. Miss na tayo. Okay na, mga party nyo, boy. Okay na. Party ko, macro. Pitik na kayo, image boy, macro. Tapak green. Green. 3, 2, 1, pasok green. Pasok. Habol. Abulin nyo, boy. Bulin nyo, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ara. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Akyat green. May mga namatay yata, boy. Akyat green. Akyat. Pasok green namatay. Wala na akong naka eh. Ito na sa akin. Pasok green namatay. Yes. Fresh yung Arens. Salamat. Okay na? Pwede kayo image. Image. Party ko. 3, 2, 1, baba. 30 Ganun boy. pa. 30. Baba. Sabungan boy. Baba. Kamid. Ito boy. Macro ko boy. Uy, gago, ba't nandito ko la kontra? Fucking ina. Boy. Kunin nyo nga to boy. Ako nga rin. Papiti nga ako rin. Ba't nandito ako? Yan. Ano iba boy? Ba't namamatay boy? Sorry ata kayo, boy. NN meron na. O ba nga low SG boy? Mga namatay boy? Low SG sila, boy. Generator pre, Phoenix. Generator. Nandito. Tingin sa macro ko. Phoenix ko, makapal.
Macro ko boy. Nandyan. 3, 2, Generator 1, break. harap boy. Ito, baba, Crossing, harap, crossing. ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Baba, low SG boy. Low SG tayo boy, low SG. Mga namatay boy, low SG boy. Ito boy, salubungan nyo boy oh. Yan, sila daltitok ko. Walang akyat boy. Boy. Low SG tayo boy, low SG. Ito, 8. Bilangan nyo, 7, 6, Oh? 6 MH, 5, 4, 3, 2, 1. Ito lang boy, macro ko lang boy. Teka, isa lang epis natin. Harap, Yan na. harap, ready 1. Up 2, up 3, up 4, up 5, up 6, up 7, up 8, up 9, up 10, up. Akit green boy, akit kayo green boy. Akit green. Isa lang epis Ay, namin. putang ina mo, nabigay ko yung sarili ko. Paano mo wala yung BA? Ay, nawala pala. Nawala DC na, nawala epis namin pala. Wala kami Green. Putang ina mo, nandun Tapak ang mo na green boy. katipunero pre. Nandun pre katipunero kababa lang. Green boy, pasok green boy, mga namatay. Lang, nawala epis Sa map, di, namin. saan ba kayo napunta map? Di, kako, sumama kayo boy. Ay. Lo. Ang lag ko. Baka may epis dyan, boy. Baka may epis dyan. Isa. Wala, si Chico. Mga Ito, sobrang epis. Si Badet. Green, pasok Sige, green dito. Si boy. Badet, tatlo yan. Tatlo yun sa kabila, Ano? binigay ko si Badet dun. Pasok green. Nasa green ako dito, bro. Gago, puro Yung dito gana, oh. kapasok. Friends, Ay, ito. gana. Saan na kayo? Ito, dalo. Oh, di. Okay na yun, ano? Dalawang epes pa di sa akin boy. Macro ko boy, macro. Pitik image. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Pasabungan boy. Torap, sabungan, ready 1. Up, Napidikit, mawala ka image. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, puso nyo. 9, up, puso nyo. Akit green, ayan, palag pa yung beer, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, pasok green. Green, akit green boy. Sino di sa party ko boy? Nahuli ako. Papakita ko nito. Pasok green. Naka-image. Naka-map di. Pasok green, map di. Pasok green. Okay na lahat. Piti kayo image, BABL. 3, 2, 1, tara baba. Hop, baba mo dito lang. Kapawala lang ang BA boy. Wait lang. Ako na. Kapawala lang ang BA boy. Ito lang. Tang, inamimiss at si 41 Bobo. seconds na. Dikit nga isang ano sa akin boy. Dikit nga isang dyna sa akin boy. Dikit pa yun. Dyna. Sino naka-dyna Dikit. dyan? 3. Kanan tayo 2. 1 baba. Kanan. Ready 1. Up. 2. Up. Di na ako nakatira. 3. Up. Baba. 4. Up. Pakanan. 5. Up. 6. Up. Kanan. 7. Up. 8. Up. Palagpakan tipunero. 10. Up. Tapak green na matay. Tapak green lang ha. Bago pumasok. Pasok na nga green. Pasok green na matay. Ako, kanarisan mo ako. Sino pa di sa party ko? Yung Raven boy. Saan ka Raven? Dito macro ko. Raven. Nasa green kami ha. Green. Wait lang boy. Sa'yo Raven. Yun. Party ko, pitik na image. Pa-BL ako, pa-BL. Wala mo nang baba, Uy! Image, party ko. Pauna nga ako boy, 3, 2, 1, baba, pakanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, inunahan ko na, 4, up, 5, up. Suicide na ako boy, nasa kaliwa kayo, nasa kanan kalaban. Hindi na gumalaw. Singkan pa. Naglalaro. Nagata si map di. Lagata siya, boy.
Pasok rin, Ginagalaw. pasok rin, pasok rin. Pasok rin. Recon muna ako, Tito. Daming DC. Pasok rin, boy. Ang ng server ni Duling ang puta. Pasok rin, party ko. Wait lang boy, ah. Kulang kami. Pasok rin. Hindi kayo, mate. Eh, mate, di ba nagpapababa, boy? Wait lang, boy. Makro ko, boy. 3, 2, 1, baba, boy. Baba, baba, baba. Bulin tong katipunero, boy. Bulin itong katipunero, boy. Pasabungan, boy. Harap, ready 1. Up. Baka tumama ka. 2. Up. 3. Up. Pusin ko kayo lahat. 4. Up. Sa likod, Up. sa likod. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Harap, kaliwa. Ready 1. Ready? Up. Kaliwa. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. Base muna, boy. Full box muna, boy. Pats ako mag-pats. Di nga pala pwede mag-pats dito. Pasok right tayo, boss, ha? Wala ako sa sarili ko. Tapak green. Tapak green. Pasok green. Pasok. Pasok green. Pasok green. Ito kayo, mate. Kasi Bapdi. Bapdi saan ka na? Mabiyal na ako, no? Tama. O yung 13, no? Nagawan. Makro ko, boy. Ako muna mauna, boy. Sayangin tayo na ko, eh. 3, 2, 1. Tara, baba, boy. Pasabungan, boy. Baba, pasabungan. Pasabungan. Ito, harap. Sabungan muna, boy. Harap. Ready 1. Up. Tinira ako. 2. Up. 3. Up. Sabungan lang, boy. Sabungan lang. Likod MP. Likod MP, Teng. Sige, sabungan lang. 3, 2, 1. Harap. Harap, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Ubusin niyo, boy. Nakalubog na yung kasama, boy. Ayaw nyo palubugin, boy. Uy, Hindi pa pre, nakamakro pasama yan. naman ako isang epis. Pusang ina talaga. Tapak green. Green, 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 green. Green. Pasok green. Pasok green. Sige, mate. Pasok rin daw. Mabil na ako. Mabil ako, party ko. 3, 2, 1. Tara, baba, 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 baba. Ayan. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Ito, patayin nyo. Ready 1. Up. Bulin nyo. Hindi ako 2. nintay ng Up. party, boy. Up. 4. Up. 5. Up. P, nasa 30. Likod natin. David siya. 30, boy. 30 na, boy. 30 MP, boy. Binubugbog na naman yung sama mag-isa doon, boy. 30, boy. Pasok rin na matay. Inik Kaya pa. Phoenix, ha? At likod, pre. Sila. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Buskan, boy. Buskan, boy. Pasok rin na matay. Pasok rin na matay. Pasok rin na matay. Pasok rin na matay. Harapan nyo pa yung MP. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay, ito na talaga. 4. Up. 5. Up. Harap. Pasok rin na namatay, boy. Pasok rin na namatay. Aabutan kayo ng Phoenix dyan. Pasok green na matay. Green, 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 green. Green. Bukado ko. Box muna kayo, boy. Box muna. Paunahin nyo ako, boy. Paano ka bukado? Kabil nga ako. Macro ko. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, baba. Kakanan ako, boy. Kanan, boy, ha. Kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Nakalubog na ako. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Palag. 10. Up. 11. Up. Palag. Palagan nyo, boy. Palagan nyo. Dahil pa natira, oh. Busin nyo, boy. Palagan nyo pa MP. Harap kaliwa. Pasok green. Pasok green. So, Raven, boy. Hindi na nakabalik, boy. Putang. Akit na green, boy. Yung mga natira, boy. Akit na green. Ang ina, parang solo ko yung kanan, ah. Ito lang, boy. Harapan nyo lang. Harapan nyo lang. Paising ako, Ali. Tang ina ang lag. Ang kakamatay lang pala ni Ali. Ito lang muna, boy. Sarap ka naman ng ayos. Okay na? 3,
2, 1, baba, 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 baba nga, baba. Baba. Gaya harapan nyo, Phoenix. Harap, ready 1. Up, baba, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, Phoenix kaliwa, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11. Up, Ay, 12. Up, 13 up, 14 up, 15 up. Atak Pet na na sa green. Discord yung Raven. Pasok green namatay. Ah, Pasok dito green na. namatay. Uy, green na boy. Pinabuli niyo sa piraso, harap. Harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up. Bilang kayo dyan ah. Pet na Oh, green yung patay boy. niya, si Yahweh. Sama ko yan. Pasok green. Puta, pinatay talaga oh. Puta, kikikita. Sorry. Boy, yung patayin yung T-Way boy. 8. Yan oh. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up, 2, up, 3, up, puti nyo, 4, up, 5, Gaya up, niya, boy. Uy, 6, up, pahil po. 7, up. Ito lang boy, taas lang, pasok rin namatay boy. Pasok rin namatay. Okay na? Piti kayo mate, 8, Paganlihan. 8, 7, Mababa Okay. niya. 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palagan nyo boy, 5, up, compress kayo sa dulo boy, baka kating kayo ng Phoenix dyan. Pahil. Pasok green naman tayo, pasok green. Green. Flashing, boy. Mabata yan. Pasok green. Pupunay. 8, nauna yung malupiton, tsaka sob, 7, 6, 5, 4, unahin yung sob, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, tapa 8, Muna pahil. 7, reso, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, Ano yung mga to? up, Ano ginagawa ng mga to? tapa, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Nasaan yung Raven boy? Dito sa macro ko boy, Raven. Pasok rin namatay. Raven, nasa ka Raven. Puta, pinatay talaga yung ano, FS ko. Yan na, Phoenix. Kaya kat Phoenix, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Pasok green namatay, pasok kayo green. Bilangan nyo, itabol na yan, pasok green namatay. Sige, mga pagkalihan kayo dyan. Ayun. Saan nyo yung Raven boy? Gagawa niyo Raven. dito ano, si Yahweh. Macro ko Raven, nasan ka? Buhay ka pa ba? Wala? Piti kayo mage boy, piti kayo mage. Ito lang. Saan kayo boy? Saan punta? T1 pre MP. Tapos Punta, tapon basura. 3, 2, 1, tara pasabungan nga boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Harap Phoenix, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Akit na green boy, akit na green. Lagi mo kayo mga sinong kakampi boy, kung di nyo i-mention boy. Pasok green. wala kaming image. Oh, Image well, mo, nire-reso nyo boy, gumagapang boy. Ayun naman, nadati pa ata kami. Green. Lagi. Huwag niyo patayin yan. Kalit nung iba boy. Sorry.
FS kayo mas FS. Iwi nga pala yung sinasabi nyo. Tayo na nagulat ako eh. Sige, mate. Sorry, sorry, Sakto sorry. ko. 3, 2, 1, tara, baba. Pakaliwa, boy. Kaliwa, harap, ready, 1. TY pala, Up, TY. kaliwa, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up. MP pa, boy. MP pa, boy. Entrance ng MP, harap. Pasok green na matay. Walang papasok pala ng green. Walang papasok. Ito lang. Akit niya, green, 3, 2, 1, pasok green. Pasok green. Pasok green. Putang Intiya, may May? nalubog. Bulin nyo nga, boy. Bulin nyo, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Akyat, 4. Up. 5. Up. Putang ina mo, Hey, napatay ako dun. 7. Up. Putang ina mo. Yung Phoenix, boy. Ang gulo na, boy. Ang ina na iba, hindi pa ako nagpapababa, bumababa na. Kayo kaya mag-command, boy. Try nyo. Pasok green, boy. 8. 7. 6. 5. 4. Sige, mate. 3. 2. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pasok green. Pasok green. Oy, paribit pre! Tatlo kayo dun eh. Ito lang, walang bababa. Saan yung archer makulit, boy? Ito kayo, mate. Paisi nga ako, Ali. Paisi BL. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, harap kanan. Oh. Ayaw nyo mauna. Atin mo, nagkaliwa. Gago, nasa kanan. Kanan ka, tapos kaliwa. Harap, ready, 1. Up, 2. Up, Lalayo 3. boy. Up, 4. Up, 5. Up, Phoenix pa. Ayan pa, Katipunero. Harap, ready, 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, pasok rin naman kayo, boy. Hindi tayo pwede kumanan dun, pre. Ngayon, pre, Ano yun mag-training eh? tayo. Mag-point tayo dun, par. Kaliwa muna bago kanan, par. Yung mga EVA. Sa kaliwa kayo Yung mga EVA ang rumekta View, ng kanan. bug view dun, boss. View dun, boss. Pasok. Okay. Mag-lip lang kayo konti, boy. Pwede yan. Lip kayo konti, tapos right kayo. Kahit muna green, boy, mga boy. Kahit green. Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, tara, baba. Ako mauna sa right, boy. Harap, ready, 1. Up, right, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Isagad nyo sa right, boy. Para maharapan nyo yung likod. Bago, mali pa ako natutukan. Okay ng ina mo. Okay na kayo. Sige, mate. Paisi nga ako, party ko. Akit green, boy. Akit green. May mga naiwan. Akit green. Paisi BL nga ako. Wala si Pop, DC na Sige, ulit. mate. 3, 2, 1, tara, baba. Wait lang, walang bababa, boy. Nababa. 3, 2, 1, tara, pa kanan, boy. Okay, pa kanan. Okay. Hard left kayo, tapos pa right, ready, 1. Up, 2, up, 3, Point tayo. up, 4, up, 5, up, 6, up. Harap palikod, Katipunero, pasok green na matay. Huwag tayo dun, choke point lagi yun. Chop point dun, boss. Maganda iwas tayo. Pasok green na matay, isa pa. So, dapat dito rect time mate na agad, pre. Babain na natin habang hindi pa... Okay na? 3, 2, 1, kalahati lang, boy. 3, 2, 1, tara pa, pasabungan, boy. Sabungan, harap, ready, 1. Up, nagbababs. 2, up, 3, up, harap likod, ready, 1. Up, 2, up, 3,
Up. Sabungan lang, boy. Sabungan. Sabungan na kayo, boy. Mauubos ba kayo dyan? Harap, MP, Phoenix, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ano mo nakalibang pa ako? 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Bus kayo? Wala mo na papasok, boy. Wala mo na papasok. Ho. Papasok ka, boy. Hindi ka image dito, boy. Mag-image na kayo dito. Wait lang. Wait lang, ha. May patay sa amin isa, eh. Papasok tayo green, boy, ha. Wait lang. Hindi ka image. 3, 2, 1, pasok green. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Dito kayo hitabol, boy. Baba. Pakaliwa. 2, Pakaliwa. 1, hitable na. Harap, kaliwa, ready 1. Up. 2. Sabukan ba ya? Ano pre, sa may ano? Up. 4. Up. Paint na pre, paint ka. Up. Mga ano. Harapan nyo, Katipunero, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Phoenix pa. Harap pa, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Wala na papasok, boy, ha. Lilipat na tayo ng kulay, boy. Lagi na di-DC. Kakapasok ko lang, DC na. Walang papasok, boy. Ata exit lag. Full box muna sa base, boy. Full box. Apak red. 3, 2, 1, pasok red, pasok. 7, 6, 5. Pagulin nyo nga, boy. 4, 3. Walang issue. 2. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Balik red. Red, balik kayo sa red, boy. Balik sa red. Pasok red na matay. Pasok red na matay. Ako, kulangan tayo sa backboy, ha. Pasok red na matay. Ayusin nga ako, Ali. 3, 2, 1, tara, boy. Grass, boy, grass. Grass, patayin nyo kayong chaos, boy. Repar, galing Likod. Galing green. Boy, likod daw. Nasa stage tuloy gitna. 3, 2, 1, tara, akitin nyo nga, boy. Kata, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Putang ina mo, namatay pa ako. Papula na, boy. Papula na. Pasok red na matay, boy. Okay, papula na kasi, boy. Papula na kayo, boy. Pasok red na matay. May mahabol ah. Red. Pasok yung mga Pasok hitable. red dito muna, boy. Sige, mate. Okay na? 3, 2, 1, tara, boy. Patore, boy. Oh, grass nga, grass. Dito, grass. Mauna ako, boy, ha. Kaya nyo to, ha. 3. Dito tayo, boy. 2, 1, tara, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Putang ina mo, na-stuck ako sa kanal. 7, up. Balik pula, boy. Bus pre, repar. Balik pula. Likod pa. Katipunero, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Balik pula. Yung Asteria, boy. BA nyo, boy. Para tamaan. Balik pula. Pumasok na Phoenix, boy. Pumasok na Phoenix. Pitikeme. Uunahan ko ulit, boy. 3, 2, 1. Tara, boy. Tara. Torekta na to, boy. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Busin nyo yung MMR niyan. 6, up. Lubugin nyo, boy. Marami pa nakalubog, boy. Lubugin nyo, boy. Lubugin nyo. Pasok red. Red. Ate, buhay pa. Bugbog na. Kal, bugbog na. DPS. Ikaw ba yung gamit nun? Oo.
Uy, pigil ko, saan ka? Puta na FS. Okay, mate. MH, 3, 2, 1, tara pa grass boy. Grass. Ang ina, sabing padron po, kinang ina talaga. Ito, patayin mo tong konti boy. Ready 1. Up, 2, up, Right, 3, si baby, up. nagdadami killing dyan. Tore muna boy, tore. 3, 2, 1, Baby, tara andyan pamit na boy. Pamit. Nahanap ko yung baby. Ito si Chaos, buking ina mo. Kanan boy, pasabungan nga boy. Sabungan. Ito nga, ay wag. Sabungan. Akyat na sabungan boy. Pakapal lang sa baba. Pakapal sa baba. Pwede kayo mate. 3, 2, 1, tara akyat boy. Akyat. Patore boy, 8. Tore, 7, 6. Ito na, tore na boy. 5, 4, 3, 2. Balik. Sabungan boy. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Harap likod na boy. Huwag na habulin boy. Sabungan lang boy. Delta Duko, mahabol pa oh. Harapan nyo nga boy, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, makulit kayo. Balik na. Ay, pumasok ang Phoenix dito sa may pamid. Sa portal. Sige. Pwede kayo mate. Dashing ata to sa may stage. 3, 2, 1, tara baba. Pamid. Dito boy, pamid, pati H. H boy. Wala. Balik. Wala si baby, puta ng baby yun. Wala. Hindi ko rin kayo mate boy. Ato tayo sa bungan. 3, 2, 1, tara pa sa bungan boy. Saan mga napatay yun? Are. Ano, patayin nyo ba yun boy? Oh? Harap, ready 1. Up, chok yan boy. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pakitin nyo. 7, up, 8, up, 9, up. Meron pa nasa likod. Harapan likod boy, harapan nyo ito. Uy, so. Pew. Hindi lang. Pasok mo boy, pasok mo lang. Oy, punta Pula, oy. Red na. Oy, portal pula. Huwag kayo dyan Portal magbar. pula na boy. Mga namatay, mga nabuhay. Buto na tatay, tol. Wala na guys. Spider. Oy, last 4 drop party ko ha. Saan gumagapang pa kami. Sige mate. 3, 2, 1, tarakat boy. Akat, pagras. Lubak na boy, lubak na. Par, nasa pwesto ka pa ako na walikod Lawa, na. Red. Tulay. Akitin nyo dito boy, akitin nyo boy. Akitin nyo boy. Pa-base ba natin? Akitin nyo boy. Base natin. Akitin nyo boy. To. Ay, Kaptel, mag-portal ka na. Yan, mga hitap yan. Tag-sir, nag-ano. 3, 2, 1. Baba. Huwag kayong pahit dyan boy, baba. Diretso boy. Puta na yun. To, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Dito lang boy, macro ko lang boy. Wala nang hahabol boy, nandiyan pa MP boy. Saan yung iba? Namatay? Pasok nga red boy, pasok red. Yes, likod ah. Okay, Wala pasok na, red wala boy. na. Red boy. Dalawa red na, portal boy. May mga namatay boy. Wala na. Sige mate. 3, 2, 1. Tara, habulin nyo nga boy. Habulin nyo yun boy. Habulin nyo to. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Palaw Up. ng pit eh. Palaw ng Pakanan pit. boy. Habulin nyo boy. Ang galubak boy. Habulin nyo ang galubak. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Akitin nyo. 4. Up. Akitin nyo. 5. Up. Takbuhan. 6. Up. Ano? Puking inan nyo. Baba. Pakapal dito boy. Pwede kayo mate. Okay na. 3, 2, 1, pasabungan niya, boy. Ito, mid. Mid. Ano to, solo? Slow, pre. Solo ba to? Salubungin nyo nga to, boy. Likod MP ah. Slow nyo. Red, Likod, sige, likod. Likod, MP. Likod, Chaos. Salubungin nyo, boy. Salubungin nyo, MP, boy. Konti lang yan. Harap ang katipunero, ready 1. Up. 2.
Okay ko naman. 3. Up. Palag boy. 4. Up. Sana, hindi ko abutan yan. Butang yun yan. Red nga kayo boy. Red. Yung mga nabuhay boy. Gago, ba't pinapatay ko yun? Kami pala yun. Pasok red. Dito, H tower. Apis. Red lang boy. Pasok red boy. Sa gitna sila. Yung Phoenix. Red. Party ko last 2 drop boy ah. Cover sa akin ah. Pupunta na dyan. Nag-drop ako ah. Ilang boy. May mga namatay pa boy. Marateng. Wait lang nga si Madam Lel boy. Sige kayo mate. May easy ako 3, 2, 1. Tara boy. Tara. Palubak. Lubak. Yun, namatay si Easy doon. Ito, patayin niyo boy oh. Ready 1. Up. Apis. 2. Up. 3. Patay ka, bata. Ano naka-oppress oh. Kawawa. Repa, sige, Yus. Damay nyo na to sa atraso. Dito na boy. Makro ko boy. Pakapal dito. Pwede kayo mate. Okay mate. 3. Sa green na kaya. Punero sa gitna, pre. Galing lower SG. Tara, tayo lower SG daw boy. Para sa may pati HN na. Umikot. Dito boy. Sunod sa akin boy. Wala. Pumunta NN. Patayin nyo to boy. Patayin nyo isang piraso. Ito, akitin nyo dito boy. Nandito ang putang ka ng mga to nagsosolo. Naghati. Dito lang. Pakapalan dito. Pakapalan dito. Nandito na sila boy. Sa may damo, nasa damo sila, pre. Hindi kayo mates. QC. Ano yung iba? Parang dinaanan ni Noah eh. Na, Nagila-hila boy tayo, pre. Any Moises pala. okay na. Singinan. Papasukin ko boy ha. Tama ba? Papasukin ko 3, 2, 1. Tara pasok load boy. Harap ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Lock kayo boy. 6. Up. Pasok blue naman tayo. Harap pakati punero ready 1. Up. Walang papasok. 2. Up. 3. Up. Tapak blue boy. Tapak blue. Tapak blue. Blue. Gusto Pasok ko blue. nagawan. Pasok blue. Pasok blue. Siya di. Pasok blue mga namatay. Pasok blue. Sige mate. Wait lang, kulang pa tayo boy. Wala mag-image boy dito lang boy. Natitira ha. Sige mate. 3, 2, 1. Tara boy. Baba. Ito. MP boy. Sa inyo MP boy. Balik. G1, clashing sila, pre. G1 daw boy. Tara boy. Harap ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Palag. 9. Up. Uy, 10. Up. Kabila pa. 11. Up. 12. Up. 13. Okay na naman. Pasok nga blue boy. Ayun na nga mag-front boy. Pasok blue. Sayang yun. Dahil ako boy. Sinisigaw mo sa Blue. Trapezio. Piti kayo mate. 3, 2, 1. Tara boy. Pa dito boy. G1 boy. Dito to. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Lubugin nyo. 8. Up. 9. Up. Lubog. Balik blue. Balik blue. Oh, Punero galing iba na blue. naman ako. Punero boy. Punero boy. Pasok blue. Balik na blue agad boy. Pahel. Pasok blue, balik na blue. Nandiyan na naman Phoenix boy oh. May easy nga ako. Sige mates. 3, 2, 1. Tara boy, Phoenix ulit boy ito. Harapan nyo boy. O, sige nga muna kayo. Ready 1. Up. 2. Up. Go, sa kanya na boy. Dito na ako sa likod. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up.
8. Likod, MP likod. Pasok blue, Pilikod. pasok blue. Papuntang Baba tower. Phoenix, kumpi, ready 1. Up, 2, up. Pasok blue namatay, pasok blue. May Phoenix Pasok pa. blue. Blue. Okay, Papasok lang yan. okay. Itabol na, itabol na. Ready 1. Ready 1. Up, 2, up, 3, up. Dito lang boy. Sige, mate. MH. 3, 2, 1. Dito ulit boy. Wala na, ayaw na. O, baba na. Dito sa kabila boy. Baba na sa kabila boy. Baba na, baba na, baba na. Nasa NN, pataas, Ito pataas. harap, ready 1. Bababayin ko na, harap, ready 1. Up, Alis mo. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, baba, 8, up, 9, up. Likod Akit pa blue boy, akit pa blue boy, akit pa blue. Palagay nyo pa MP boy, kaya nyo pa yan, ready 1. Up, 2, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Pasok blue. Hell. Hell po, pa-hell. Ako lang po yung wala pong HP. Sa party pa hell. lot. Phoenix Ting ha, Burat. Yan. Kanan nyo, kanan nyo. Sige lang, Likod. pasok blue, Toxic kakapasok ko lang. likod. Ito lang boy. Harapan nyo lang boy, harapan nyo lang. Ay, nakatupunero boy. Harapan nyo lang, piti kayo mate. Wala pa yung mate. 3, 2, 1, tara boy. G1 boy. To, G1 o, buntutan nyo boy, buntutan nyo, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, yung DPS na nanak ko boy. 7, up, 8, up. Okay na, balik blue, balik blue, balik blue. Balik blue, balik blue, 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 namatay boy. Papunta boss. Balik ka base boss. Blue, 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 pasok blue boy. May MP sa QC ha. Piti kayo mate. Pero mga May mate. sila. 3, 2, 1, tara baba, baba. Ito nga pa kanan boy. Wag na, baba na mid. Baba na mid. Ito na, harap lang, walang papasok. 3, 2, 1, harapan nyo nga yung MP boy. MP, likod, MP boy. Harap, ito, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Harap, Phoenix, harap, nasan kayo boy? Yun lang, tinapusan na pa nila boy. Saan kayo boy? Ito, MP. Hello? Nasa may... Hindi ko alam kung ano to. Hell, pa-hell. Macro ko ba, macro. QC pa rin kami, QC pa rin. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, babayin nyo kayo Sagdan boy. Dito Sagdan boy, macro. Baba. Pakaliwa, harap. Kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7. Baba, isa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, Hell, 8, up, hell. 3, 2, 1, nakit pa blue. Sa pa. Pa blue na. Kala ko kalaban. Pa blue. Pa blue, pasok blue. Blue. Blodo, Red yung katupoy na yun. Blue. Danak sa red. Pa blue. Ilang minutes na lang boy, 10 minutes. Kukunin natin yung mid ah. Hindi kayo mate. MH, party ko. 3, 2, Ito yung ayaw, walang PT. baba. Babayin nyo dyan boy, rekta mid boy. Okay, rekta mid, harap, ready 1. Generator. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, baba, 6, up, 7, up, 8, Hindi, ulit. up, Wag yan. 9, up, Yung 10, giveaway ko yan. up, baba lang, baba. Lesson niya, 3, 2, 1, pamid na. Kunin nyo kayo mid boy. Mabilisan lang boy, kunin nyo mid. Pwede. Mid, sige. Takal pa yan. Kunin nyo mid. Kunin nyo. Mid. Kunin nyo. Atras akin boy. Tingin macro boy. Special ang red. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Dito lang boy. Wala naman namatay boy. Sa macro. Yes. Kapar, Okay, mate. buo ka. Harap, ready 1. Up, 2,
Up, harap lang, wala na nga habol. Ho, ho, ho. Oh, wag nyo na pulin, boy. Yan nyo na yung mga archer. Yan nyo na yung mga archer, boy. Dito lang tayo sa baba, boy. Dito lang, boy. Dito, sunod sa akin, boy. Dito lang. Dito lang. Likod. Okay na, piti kayo, mate. Piti kayo, mate. 3, 2, 1, babayin nyo nga ito, boy. Kanan, boy. To, harap, ready, 1. Up. Huwag na umabol sa taas, boy. Mamatay kayo dyan. Ito lang, low SG, boy. Low SG, boy. Low SG. Low SG. Ito lang. Kaya natin sila lumapit, boy. Tangin na tayo nalang portal ng portal, eh. Ayan, likod, tag. Galing mid. Eh, kita ko. Ito lang. Binawasan ba nila? Hindi, 100. Binabantayan ko. Kakanan tayo, boy. Kakanan, piti kayo, mage. 3, 2, 1, tara kanan, boy. Ikot lang tayo sa bilog, boy. Eto, patayin nyo ito, boy. Harap, di ba? Tusukin mo, Kat. Tusukin mo. Up. 3. Up. Dito lang, boy. Dito lang. Makro ko lang. Likod natin kasi 3, 2, 1. Harap nyo kasi punero. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pareso nga. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Ito lang. Harap pa, Phoenix. Phoenix. Harap. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Babalo SG. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Bilangan ko yan guys, 100. Babalo SG, boy. Mga namatay, boy. Ipi pa. Harap kanan. Harap kanan. Harap kanan. Harap kanan. Harap lang, boy. Huwag nyo subsubin, boy. May mga Phoenix dyan, boy. Harap lang. Alyan. Para. Ito, may lure ako. Tag. Dami kong lure. Yan, lure ko. Okay. Ayun. So, ano to? May lure daw mo kami do. Okay na. Bak na. Phoenix, ayun na. Bak na. Mga titi. Ready, harapan nyo, tite. Ready, 1. Up. 2. Up. Balik na kagad, boy. Nandiyan ang Phoenix, boy. Ayan ang sinasabi ko. Harap. Harap. Ready, 1. Up. Harap. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap lang, boy. Bak na. Magbak na kayo. Babalo SG, boy. Ay, sorry. Babalo SG, boy. Babalo SG. Tantang ng mga yun, no? Stay away. Okay na? 3. Dito lang. 2. 1. Tara, diretso nga, boy. Diretso, boy. Diretso yun dito, boy. Nag-flash na ito. Kanan, harap. Harap lang. Bak na. Low SG na, boy. Low SG na, boy. Makapal, tag. Makapal. Dito lang. Gigo, BA mo yun. Asteria. Boy, kinig muna kayo, boy. BL na ako, yan. Huwag muna kayo. Phoenix lawa. Sige lang. Gigo, dito ka mapapdi. Nakabol na ako. Pukang ina mo. Patayin niyo ako, Dup. Ina mo mapapdi. O dito, sinsya na. Siya lang kayo pumesto, boy, ha. Para hindi kayo malikuran, boy. Saan kayo? Grey Low SG, low SG. na dito. Dito, Boy, huwag toxic muna ang mag-alala flash iba, namin. boy. Pag kinalash kami dito, boy. Yan doon, toxic. Tag, kanan natin. Dito lang kayo, boy. Yan nyo sila, boy. Yan nyo sila mag-clashing, boy. Stage Kailangan nurse nila naman clashing talaga, pa rin. guys. Kayo clashing pa rin. Ay, di, wala na. Okay, dito lang tayo, boy. Yan nyo sila mag-clashing, boy. 3, 2, 1, kaliwa. Kaliwa, tingin sa akin, boy, kaliwa. Dito lang, boy. Dito lang. Ang ano ang carpenter. Yung mga archer dyan nga, boy, tsaka yung mga nakasolo, boy, silip-silipin nyo nga yung mid, boy. Ako na. Ano na lang. Binabantayan ko mid. Image Serious nga. kayo pa sa akin. Hindi kayo image ulit, boy. Only image nyo, boy. Lang, scout ang koto. Malangot yung Phoenix. No SG. Dito lang. Dito pre sa low SG ang ang Phoenix. Sige, dito lang tayo. May DB. Yan, low SG na. 3, 2, 1, tara kaliwa. Ayan nyo sila mag-clashing, boy. Pamid Ayan nyo pre. sila mag-clashing, boy. Kaliwa. Dito lang. Patay ka, mahapdi. Tower, nagtotore pre. 3, 70%. 2, 1.
Balik ng lower SG. Back. Dito lang, boy. Dito lang, boy. Dito lang. Sa pa nga, 3, 2, 1, kaliwa. Kaliwa pa nga, kaliwa pa. Dito sa akin, boy. Sunod macro, boy. Ikot ko Kaliwa pa, boy. Ito, oh. Patayin nyo muna to, boy. Patayin nyo muna to, boy. Patayin nyo. Ready, 1. Up. 2. Up. Oh, wala na nga habol, boy. Yan, Phoenix, ayun na. Wala na, habol. Okay, dito lang, balik kanan, boy. Kanan. Kanan kayo, boy. Kanan. Kanan, sa pang kanan, sa pa. Natutori ba? Di naman eh. Kanan pa isa, boy. Kanan pa isa. Toxic pa. HN Phoenix, pre. Tapos lower SG, Carpenters. Dito lang, boy. Dito lang. Macro ko lang, boy. Nasa lower third. Sige, mate, boy. Unlimits nyo. 83, 85 yun. Buhay. 90 na pala. Yan na, Phoenix. Yun lang. Hindi natin pre banggain yung Phoenix ha. In case pagka malapit. Dito lang kayo nagre-regen yan, boy. Flashing na sila pre ng MP ha. Lower Hello. SG. Yata yan. Nasa lower SG. Yata ko contest. Lower SG clashing nga pre. Ubus Ito pre. Phoenix. Halakan nyo na, boy. Patayin nyo Low SG, boy. Low SG, harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Patayin natin ito ngayon. Up. baby na to. Low SG, boy. 4. Up. Dito lang, boy. Balik na, low SG, boy. Balik na low SG, boy. Mamatay pa ako. Hirap. Harap pa, boy. Mga burat. Walang MH, oh. Meron dito, isa. Harap, pati punero. Pukin ang ina mo. Hindi sinasabi ko sa inyo, boy. Resuhan kayo. Resu nyo, mga kampi nyo, boy. Diyan lang kayo, boy. 100% pa rin pre. Yan na Phoenix. Okay. Pre, ano? Baba. Mga namatay, boy. Baba. Hindi nagtotore pre. Nagtotore pre. Tara, bugaw lang. Bugawin nyo lang, boy. Walang susugod, boy. Atras ulit. Bugawin nyo lang. Bugawin nyo lang. May likod yung MP. Sige, 3, Bugaw lang. 2, 1. Sunod nga, macro ko, boy. Macro. Dito, boy. Dito, macro. Macro. Dito lang, boy. Ito, harap. Ready, 1. Up. Sumunod So, up. Dito lang. Gitna lang. Ay, Diyos ko po. Harap Rudy. pati punero. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Balik. Harap, Phoenix. Boy, Phoenix. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 90 na ba yun? Sino? Push. Wala na to pre. Wala na to. Nice G, boy. Nice G. Ang ina mo, palumpalo ka, Kira. Okay. Ako 20 lang. Boy, pag kinilash natin ang kinilash yan, boy. Makakuha pa ng tempo yan, boy. Makakuha pa ng tempo yan mga yan para mag-tori, boy. Mata. Binigay ticket, boy. Anong kulay